Hupak ke election inam kadar hebe bulu campaign hite dungku. Nom GS em biyeku, nom president em biyeku, nom dekena post em biyeku. Ekta president contest koloi deddina gidung, all candidate dem kabinam laga anit kol biyen. That means what? No lukita. Takamem good afternoon. Hiloke press briefing ipem ila ana kedar hi ngolu Adisu election 2025 to 28 lok election commission team e. Hi ngok right ke duna hi Keten Tabang, bí returning officer, hi left ke hi Raja Padung, bí polling officer e. Abu Dhabi de kom bijila, apa mi itu ai adi kamang idokom aiye, ngolukom clarification biye. Ngo age hi ngo Nagaon election commissioner e. Ye milo, ngolu deddina allegation deloke election process eme, press conference to conference, ila lulik luhak luke, luke lure mun hila ila deddinem kadung. Kono kom ngolu lubito. Iname dolung kidar, ngolu tatto Adisu tenure over kai. Iyem nolukom anyong ko aipa tatbitoka, bar bar e press conference lokom aname aimang. Ekbar ko last pe lubiye. Adisu tenure gikaim lula, 1 tarik, October 1 tarik lo, telo Agriculture University ingko telo, meeting ko ito, ABK extended meeting. Ila ABK senior delokke advisory team, advisor team, delokke patron, delokke bege central executive member, district unit, Adisu ekom de ato, Adisu loge former ekom de ato. De ala iro deme, ha, takame luto 2 moina ko, 6 moina ko, 3 moina ko lula. Idokom finally, de bulu mainu draw mangkai, idokom ngo tatto, bulu jirbo bulu, degela ABK president, vice president lubo hula within 90 days lo, on or before January 15, in langkam lubo hitom ludo. Ila, ngom age hime, Chief Election Commissioner pe, 21 October 2025 lo appoint to. Appoint la irong eme, ngolu ABK president mekom karik hito, Adisu president mekom lurik hito, ila takamem ila lubo hido pak deme ngolu, ingkue angkai, panchayat election. Panchayat election e aro deme ngolu, panchayat dem aye mepo lajuka, emum disturb mun helom, ila ngolu dem yepo to. Yegai la ngolu, hi 18/1/2025 lo notification em jari to. Election Commission team e. Delo ngolu nomination em nolukom kaye degel kadupe, nolukingkom kadupe. Nomination paper em 23 December, 24 December lo issue dope. Ingko venue e Boleng IB. Telo ngolu luto. Degela last date of filing nomination e 26 December 2025. Dem ngolu time em bito. Ila ido deme, ngolu ingko dem notification dem 18 no bito. Ila ngolu process em idung. Ila notification em bila ido deme, guidelines em jari mangada. Jari mangada deme doi de angkai. Siyumi Namsai, Siyumi Namsai doi de angkai. Wake controversy point ekom ngok muinam mote hi. Delokom ngom ABK president kom ingkito bojako. Degela Adisu ekom ingkito, Abu Dhabi dekom ingkidu. Delokom ngo lubito. Ngok kennam motabik tu Namsai ipa lagidu. Idokom nolu understanding lo dubo hidumel ngo election commission de del interfere mai. Nolu lumin manmin kamang, understanding long ibo hidung. Ila imilo del ngo lumin kenam kamang. Dekepak ido deme, 14/11/2025 lo minutes of the meeting ko lenna. Siyumi lo gidope. ABK president de minutes of the meeting ko lento bulu. De lenna ido dem ngokom anyong ko ajang aya ito. Ida ido deme Jirbo Jamo versus Adi Bane Kebang. Ila 28/11/2025 lo injunction order ko bito. ABK de hol interfere ilamang Adisu em free and fair imun hilang imolang kamla. Agem isi molangka. Ma demul de aiye, delu enam kakumang, lela ngodek continue election process em itai. Yem nolukom tattoka delo continue ila ngolu 3/12/2025 lo, ingkueme guidelines em jari to. Edilol iyen, edilol imayen, kapakisa iyen, qualification, ingkuela yam delegate edit kol ayen, edit kol amayen, demol jari la ido deme. Ila dem jari rongeme ngoluk longe angkai 23 December 2025. Delo ngolu nomination em issue to. Takkam em issue la, issue la. Idom 23, 24, 2 din dem ngolu nomination issue du. Issue la ido dem 62 candidate ko ingko lane. Nomination paper lane. Dem kapekísa ngolum democratically ibo mangem lulain. Rumhup rumhup itum kapekísa lulain. One to one nolum ngolu isem bilarung. Hengkol laton, hengkol laman. Ila ido deme ngolu nomination ingko bidie, submission idie angka koi. Submission idie ado kudeme ngolu botteruna box ko lato. Delo hengkol ligdun, ligman, 26 deme ligla, bulu 26 de ligdung. Dem tu ngolu kamang, hengkori ligdun, ligto kuka, takame, ligkumane, ligkumang, ligne ko ligto. Ido deme, dolung kuda, court order ko ato. De court order deme, ngolu tulel partner mang, Jirbo Jamo versus Adi Bane Kebang. Jirbo Jamo versus Tajum Tapo. Ila kadung em ludo, idokom him ngo patungku, pangko kolok. Delo tu ngo ingko mang hol ngo WhatsApp lok, pangko kolok pangge la kono download tungku. Iname ngolu evening e pato de. 5:30 PM lo, ingko lo, 26/12/2025, 5:30 PM. Him kom nolu kalai. Nolu WhatsApp lo bajaru viral dung nai. Ke jari du. Him ngolu ito jorur. Imam lumang. Ila ngolu aso du to. Aiye court order dem, adunam dem ngolu tu as a law ingko abiding people dem ngolu mani biya. Mani bila dudung. Dudu dem kapel ikan. Nolu kom hupak tatawa. Kapel ikan ne 11 January 2026 delo ABK ena order ko hilen geton. Interim order ko. Whereas court order lo dudung. Hi interim order ko ila, AdiSU em dissolve dung delokke hi takam ingko me charges binam em nolukom pai, nolukom poto tulilai. Him lendar ma, stay lo dudul ngolu kapekísa heken ager yen. Ngolu mila bing Jirbo me kom phone idung, abid abid em kom idung, ido kom ati de ajang aya idung. Abid abid advocate kom ngolum suggest bidung ki, nolu party mang. Aro kom court case ngolu kenmin kemang. Court bidak kokom, court case bidak kokom kenmang ngolu. Bitom kom kenmang. Sirim ngolu injunction order ko kadung em lula ngolu conduct to. De ido deme ngolu ingkolo 15 January 2026 lo hi Jirbo Jamo me letter ko atto nana. Nolukom kalai, poto tulilai. Nolukom hula, nolum ngo biye. Ngolu hi last lo attung, ingko 5 days ara lo ngolum bilangka no. Court order em. Ngolu social media lok padung, abu dabu lok padung. Iye milo, bima iye milo, we shall proceed the election and later on we shall not be liable for the disobedience of the court, if any. Jirbo Jamo bito bingom hilo kom court order bimang. Kapekísa ngolu court dem violate yen de kamilo. Whereas ngolu party pate mang. Delok ro dem ngolu commission team em gokdom hilang kulang dela na ngolu minutes ko itoku 23 January 2026 lo. Deddina candidate, deddina district unit e request dung ibo toku ka ngolu expenditure mola himang. Expenditure dem hengkol bear yekun. Ngolu tu commission e bear mai. Whereas ngolu e commission e management kamang age pocket lok ile. Candidate lok ngolu aye nolu imope anyong anyong kanggur tokam. Candidate lok e ngolu igurem langgel election em conduct to. Whereas management lokom ngolum deddina ruka bode. De ila ngolu ido deme 23 yuma deloi ngolu circular ko lentoku. Aye ngolu election em conduct yeku. Nolu ingkonam kamang candidate kerem kom gogla, dekele ekele kape ipe. ABK violate gero dem, ngolu kapel iyen. Ila ido deme, ngolu January 24, 2026, 8 AM to 12, 8 AM to 12 noon na ngolu scrutiny, ngolu nomination submission takam em into bong kera. Only box lo deposit to, box dem lock to, lock la ngolu seal ito i. Detu ABK, CB group lokom viral dung, abu dabu lokom viral dung, lock ila takam em into. Dem ngolu tas mang, chabi dem kom kupak to. Iro dem, dem ngolu dekaru pe lock la metung. Ido dem 24 del na ngolu kuli tokune. In presence of all the stakeholder, executive member, degela candidate kidar, delokke district unit, whereas noluk media team keralo ngolu kuli to, nolukom media age kato. Ido deme, ngolu tu delo tu dilute iye ko kamang, takame kula kuli dudu. Ido dem kali kene ngolu scrutiny em into. Indo deme afternoon session e angkai. De withdraw time eko. Withdraw time delo ngotu bulum withdraw langkam luma ngolu kom muidung ki ngolum kom candidate e supporter e lekonem. Kilak thakla ilak yem kom ilak dung iji dung lula. Ekdom election irga ngolu kom iyem muidung. Idokom, hi bulu ke withdraw letter. Bulu age afternoon aname chuk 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 sukom withdraw ikai. Kaname bulu ke ingko de president and general secretary de nominate dung. Iyem delegate gebo hena kakumai. Iyem aro kom expenditure em takame miram dung. Nem expenditure dem henggol iye kun. Ila ido dem bulu time anyong ko. Time deme ngolu 1 PM to 4 PM ito. Del ara del bulu ludum ludum hila, lubo hila. Igela withdrawal em ngolum bitung ko hi, seven candidates ingko hi. De bulu lubo hige lingmane lingmang, lingne likto. Ila itu mul tu ngotu bulum contest ru to kam lula tu lulik lamai. Kape kisa ngolu election deme bias pe, deke pe, eke pe itom lukan. Dem ngolu mungkin ma ila hilo press club hilo adung nolum takamem lubi hikolo adung. System e dekepe moko. Ila ido deme, hi takame withdraw letter me ngolum submission itoko. De ila ido deme, ngolu kom election dem ili tuai anyong ko huha ila purti purta inam dem ngolu kom interest dung dem yannam kama. Ido dem ngolu ma 24 delo ngolu ma unopposed indu na de imilo aiye. General conference dem idan naju kam la corrigendum ko igai lango del na melen takuna i. Corrigendum ila nolu kom age media ke witness to general conference me. Ido dem 24 delo na ABK president bi advisory notice ko jari dune dolung kida. Nolu kangki toka. Whereas, ngoluk inam de ingkolo 26 December lo, ingkueme nomination em daline dalito, dalimane dalimang lok kabong. 24 lo kapekisa advisory notice dem jari en 90%, 99% ingkueme ngolu ingko tungem, deprive tungem lula. Hitu last unopposed dolo kemin him itune. Holua participate makam nurunam ko kidar de iye kun. Acha ngol hengkomal ingko tune. Hi ngol list em malen bito ku takameme. Hengkomal ngolu deprive tun. Deprive mang. Nolu kangkitoka. President post lo takame nomination paper latung. Tasang Paleng, Gomle Ratan, Agam Payum, bulu arang aral convince ito mul convince ito, convince ima milo. Ngua bulu matala finance la election ila, sammi rule angkam lula iyen. Vice President Dotin Jamo, Kaling Tali, Kangge Tayeng, Raja Padu. Sarijon ko kaduda. Ngua bulum lori menhiro to kamla finance la iyen. Ngolu tu commission de free and fair emin ibi pem ngidune. Edit kodi pagladun, edit kodi aipe iladun, ngol dem ipem try dun. General Secretary lo Mido Pertin Dolen Saring. Latuda. De kapal Dolen Saring ingko mane. Nomination file ilangko loriman himane. Kapala Tasang Paleng loriman, Agam Payum loriman. AGS lo Kalen Tadeng Nangki Taga Gamin Mibang kaduda. Kebul kapal nomination dem dali kuman. De finance lo Pilot Apang Natek Pangyeng kaduda. Assistant finance lo Agom Gebi Talo, Tajong Talom Nua Talo kaduda. Delokke convener lo Akom Rita, Boken Bunyi, Tanung Puning, Ninggu Pinggam, Sarita ko kaduda. Kapakisa ngolu ingko ine, bulum deprive yen. Bulu age submit ikuma melo, in presence of media, in presence of district unit, in presence of ingko kidar, abid abid stakeholder kidar kera lo ngolu kulin bitoda. De lingma dem ngolu golti kamada. De hupak kapakisa ako interim election commission ko bonayene. Co-convener Tagam Rumibang, Kabit Mije, IPR lo, Kabang Libang Jing Tasing, Assistant IPR lo, Arsang Megu, India Siram, Solung Tapak, Tani Tatin, Secretary Sports lo, Milo Jamo, Rambo Mije, Taki Darang, dela hi takame kaindu. Asa dem ngol kapakisa bulum deprive yen. Ngotu bulum nomination labe mang. Ngotu rumsup la petpak bimang. De ila moko dolung kidar. Ingko hi deke pe idung. Election process eme ngolu day one nokke ila takam atem ngolu mane gairu pe maintain na ibito. Iyeme bulu court case holo luda luda hidung degela Siyumbi and Namsai case. Demkom ngo ludung, as a former ngo president idung eme ngolu ABK office elo lubo hito, convener lo idopem, idokom, deila ingun to sia elo, de idokom, ABK elang AdiSU e, kairu ibo hidu mulo tu lubo hilma, de iyakom aye dem metoka. Siyumbi lo nam lumulo tu. Ngol commission de dem imaida. Tobieda, bulu bulu melimang, idola hi holok system lok idumil tu, ngol system lok gibi palagie. De ngoluk system ai. Ila hupage ako commission team ko interim ko ila dekela ekela idakom him ngo valid kapama. Whereas ngolu commission hi day one appoint longeme 3 years ko tenure kadung. Imam ko itumil kom ngolu na ijun dem iye kune. President ABK ngolum na lupa lagi dune. Ha him ijun toku ka nolu. Him ilaktung. Kode ngolum he order bitung. Him imam iyem kapal idun, iju iyem kapal idun, iyem au kedara hi dekepe moko. Tom toka. Edil lokkedin appoint, edil lokkedin notification lentone ABK president mekom karik hipem deddiko iram hidung. Deddiko pon hidung. Utaimang. Amicable solution kono ilangka, ilangka, ilangka lunam lega. Dugge, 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 dugge du. Delok rongeme, dolung ke allegation ke kom ngo kono kahito. The election process e. Delok rongeme, regarding allegation, ngo tu ABK president ke ekum lo, tokto. 21 December, ya, 21 October 2025. Bí kono kom lubi hidung, dem ngo accept dung. Delo ngonyik dubo hidung eme Namsai elang Siyumbi kue ato. Dem bí gairu lubito, idokom delokom ngo gidak kudem luto. Ya ye, niyome Namsai emoko. De ngoluk lubo hiname. De emoko idun. Bím ngo edilo de kari kiton, delo lubito. Mane Namsai lo iye. Namsai lo ngoluk luname idungkung. Of course, ngo buluk lunam kídar dem ko ngo sehidung. Kerape finance secretary lo ito. Finance secretary lo ila, ila, ila toklang kul idorem Siang district creation irong eme. Siang district party de claim la. Idorem takame ngolo adbo hila. Anname ko takame tu lenyin mang ekta page ko lenti dung ngo kadu. Abu de tu kolo kolo de metun merumne rum tu pe ya mene mehup tu pe. Kapari idune dem ngo kadu. Ila ngo tu ngo ingku me paile bin toku nyong monam nyong mama de, de buluk ke ai. Ila ngol dekepe mo ko lubo tane ngo luin hongkin bito. Delok rongem kom ngo bím lenyilom ngo kare kito. Finance mang. Finance ine kom nolu takame lubo homilo. Aye namako. Ngol dem apatti kamang. Idokom nolu tobo hima mil hum log kya karega. Through jana padega. Iye me edilokom bím ngo finance lo dekelom suggest mana mako. Ngo takam bana kara lo dem lukan hibidung. Iye me bí ngokki ludung 23 October lo, ya 12 January lo, bím ngo tomto. Bím ngo edilokom tommang. De lumem dung bí. Bí abu dekem lupa lagi mang. Bím ngo tomto. Delo bím tom tommang. Solung dobo ko tomto. Delo bí tommang, bík general secretary kato, bík VP kato, bík secretary headquarter kato. Ngok abit abit angong arume kom kato ngolu takam irga dubo to. Delo tu bím ngo deka agom lumai da. Kape kesa deka agom luyen. Dem nolu kom mingkitoka. Delo bingom leko bí melokom ludo. Ingko ngoluke honorable MP Tapir Gao ludung Ojing Tasi bulum lupo hito. Bím ngo edilokom dekena sense lok lumang. Ha, ngolu edilo di kode stay patone. Kode stay parong eme. Lonyi longum ko idore me ngome angok abu poni do, abu Tapir bí. Nolu kapela de igom iyo hudun. De as a fatherly bí poni to. Kapel nolu de igom iyo hudun. Ami ekom kangir duda. Ikolok bím ngolu to paye ngo pon nolu main namo karik hila luin hibiye. Do ingeme. Luin biye, kal idun iman. Ido deme ngo, aiye, bí ai ku elo, abuke volleyball tournament no, delo kom ato time pa amangka. Yuma dem ngo tokto. Togla, dula, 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 keyang kue kom dedine dula bala, ruksine kom bal dudo dem. Bí last agome, aimana agom tu lumang. Ato taben nolu, aipe lujun bohito ena, aina bedalok ka bohito pe. Adie kom tuti mai. Detu aina magom ada. De ngo politically bím ngo lumape. Ngo hato ku halang ku ro 6:30 e tokto nam bedak do. Ya bí ekum bahir belo dudo. Ila ngo bím luto. Ya ye ngo abuem kom bayem lunam da luruk hikit tuai. Idokom nom kom lubo hilang kam. Oh, da ya, ha, aiye. Iyem ngo hu 1-2 bajel beking tok ye iyem da igel namo. Kobor ye kom bilukai. Hilo kom kobor kumang ai. Hilo kom kobor kumang. Ekdom Donyi tadung hilo kom bingom kobor kumang. Delok rodem kom, delok rodem bojako telo jaja mamang siyumi Namsai, siyumi Namsai ido dem, bina ngom jirbom e tomto kam lutone. Aye nok ekum de secrecy adung iyem delo jirbom tomato. Ngo ala lubo iyem. Delo na ngo jirbom e tombito ne bime. Tomto, tomla ngok ekum elo bi ato. Bi agi ahito delokke bi, Bogum Bokang president ato del bi ngo Somtaying ato. Ala ido dem ngolu chaim kom lenyi lenyi tu to bunyi luram alo bo ke jirbo bunyi ngol taiya dung. Ngokom suggestion em bidung ya ngol de lubo itu ai. Idokom den nolu lubo hilangka. Ngok luyang em ngolu du teteng. Acha. Last dem bilukai. Hepak ido de. Hol he nihi do la chopal bi he ketel hepak ido de. Are. Jirbo nonyik, ojing nonyik, meli mange me ngom he bis lo pisi dune. Luo hitolan. Acha, nguha bim ojing Tasing lulik tum luyene. Ojing ngonyi tu aimana ati kote kabo himang. Ngonyi tu dekena le ati kote lubo himang. Bimai hamesha political link ko dem luti tete du. Ami abu lo kom ngol tadung, ido kom de proof kamang. Ngok proof e, ngok ekumal adola ba atuk pihito. Pihila ojing nonyik, jirbo nonyik, de, du eng moina kai ngok phone em kom be uta ye kumang block kai. Iyeme, nonyi jirbo nonyi lubo hitorung kam biludo. Imilo ngolu apati kamang. De idodem luram bohila ke kieku. Delok rodem yumako, awe koloi ludo de. Yai ngo ekum dudum luto. Idodem torong em ayabak aran do. Ala ngonyi ngok among ke rumbal dubo to. Ada gontangan nako dubo to. Delokom bim ngolu to. Kumra malo ito. Ya, ye, dekepe moko. Ha, jirbo Namsai en kai. Ek outcome ipo, kapedi iye ne dem ngo kangki. Ek outcome jodi siyumim ludu milo, okay, I'm going to siyumi. Ek outcome Namsai ludu mil, Namsai todu mil tu ngo ap ilamai. Iye ngo de gipe lagi. De lubo ge la bikom chaiting ge lagi kakui. Iye me de, dekepe ngom bik allegation dali name. Ngo tu bim edi lokom, hoji me kom lubo to, tabir me kom lubo to, nam kom lubo, de luman. Ila bim ngo phone em kom idung, agim kom karik hem idung, karik gai himang. Hilo kom karik himang. Phone ido kom utai himang. Asa de mil kolok la solution ko ami da ain. Delokke, yai nom kom ngo ludung, hok press media holoke, media ingkolokke lulik dung. Yai ati me luma name me luma toka, luna mem dan sida sidi lutoka, no ngoluk Adi lokke one of the most respectable abu akone, iyem ngolukom deddinem agomem taddune ya. No luto, nok ekum belo, ngolu tokto. Togla de, jirbo tokto, kalen tokto, oki tokto no ludung. Okay. Jirbo tokmana na, ngona tokton. Jirbo lang, ya, oki lang, ngolang, kalen na toktone. Nok ludo, yuma deme. Dedel ngol togla lubo tona na nome. Ya, ye. Aye ngolu, siyumi dem, iye namoko. Dem ngo yanmai da. Idola, no nok 14 meeting delo, jirbo lang ton boli. Adi sulok consent ko lalangka. Imilo ngolu iye. Nok CB member me confident no bomlangka. Imilo ngolu iye mlutonana. Hengko CB mela confident no bomdu. Na, I guess, Central Executive Member ma confident na bomdun. Ma jirbo malang ton ma confident na bomdun. Dem ngol kapal iyene. Age dukup dukup ila resolution ko ito. Nahi no nok advisor em confident na bomdun, nahi patron team em. No ludung advisor takam em ingkita. Ngol kom advisor takam em, inggo inggo anaya. Hengko advisor me kom no ingkima da. Hengko CB mala nolu ingkitun. CB ingkima aku anyi dumun ngene kadung ha, obviously. Detu de dilute dubong. Bulum tu ami takame kangken dung ai. Dilute na dem na. Dekepak ido. Delokke. Yai no boje ko lumam imame ngolu group holo kadung. Luem muidu mula ngolum tomlangka. Ani nokke lubo hilangka. Solution em aye. Kapedi iyen ngolu ibo hiye. Delokke, ngolu heke agome ke kom taddu da deddine. Acha, hupakke ngolu election inam kídar hime. Dolung kídar, nolu kom tat kitola. Hupakke election inam kídar hime, bulu campaign hite dungku. Nom GS em biyeku, nom president em biyeku, nom dekena post em biyeku. Acha, Adi su election inam de, mamuli mape, candidate inam de. Mamuli do, no lukito, utikine bujiye. No ngoluke hal atokula. Nom ngol hotel bara, donam tinam, nomination takam ele igenanem kabiye. Ekta president contest koloi deddine gidung, all candidate dem kabinam laga anit kol giyen. That means what? Nol lukito. Delo ingko kol nol tatpadun. Deddine candidate dem finance inyekun. Hengkol finance yen. Hupak ke February lok teloke pesi tek ati iyem lunamem conference em ilama idol kapakese Adisu candidate finance go ine. Dem nolu Adi takame tatken kitoka. Dem dedi detail luma kom nolu kom dem bujiye. Ila boje ko deke ko kadung. Advisor kídar em ludung ngolu ingko confirmation lain tom. Advisor kídar em ludung ma ngolu hegong ke inma. CB kídar em ludung ma hegong ke inma. Ila ngome melo kondo ingko court idu, teloke court order ido deme. Ngolu election deme conduct la tokdo kudeme ngom leko buluke BP yai tabung iring kom noto. Nola luto ki are. Nolu election stay lo kapakisa pe ingkuem ikan. Election ikan. Stay motula. Dem ngo accept dung stay dem. Ido dem kejo ke ngok lengkan nam de. Bulumai violation em igeton. Ilana ngoteng order dem lenmin geton. Ido lawo election idung idakku, dekeku, ekeku, luna hengko ngolu aso kadu. Iyem tu kapakisa iyen, ingkuna basis lok la iyen. Theek hai, ko ngolu galti ko, galti em ko ngolu accept dung. Court e ngolu ma order bidung milo ngolu court ka order dem taiye na. Contempt dung mil kom kya kare? Contempt em imam ila ito. Whereas court him tu ngolu kenmang, court case bidak ko kom kenmang, withdraw ko kom ngolu kenmang. Hupak ngolu contempt lo posidung. Aiye, posila posi kabong. Jail duye mil kom duye nayam, kumye mil kom kumpu hiye nayam. De tu, de court ke agom e. Ido kom court e kom ABK election conduct langka. Interim ko bonai langkam lumada. Interim ko bonai pene kom district unit na bonai yen. Apex noluk tenure gin kai. Iyem district unit em confident na bomdun. Deddina ingku em abid abid coordinator em epoinye, epoinye em ludung. Dem ngo bujimang. Ngo kom Adisu em yekito. Since from 2000 ingko 10, ngo kom yedung. Ido kom heken ati kangkimang ngo. Imem kom deddina kato, ijing em kom deddina kato, ilag em kom deddina kato. Ekdom top inam em kom. Dehi bylaw. Adisu bylaw itu ngok age ihi manam koda. Adisu bylaw hi ngoluke former ingko ABK president Yai Bilati Pardin kelok ila. Yai Onit Panyang kelok ila. Edition 4 ratification em Yai Borong Yirang bulu ibi kunam ko. Bulum nolu ilag ye midun. Ilag maida. Dekepak pe idung election process hi deke allegation e. Iye me ngo bar bar ludung ABK em kom. ABK abu em kom, degela whereas outgoing team Adisu em kom, lugom luyo hitinam kamang, press to press, mane press conference to press conference, press conference to press conference itimin hila ager kamang, solution em lagi dumilo, table lo atoka, table lo lubo toka. Ngolu dem ready dung. Ila ngo midung hupak bar bar press conference ikumai. Tatpo dulai, tanyi dulai, galti dulai, iji dulai, iken malai, holo duri e ngokom. Lagi dung, lubo ye midung, phone itoka, message itoka, karik ye. Ani nokke lubo ye ai. Ila ngo nolum bulum takamem kom kumdung. ABK abu abungem kom kumdung. Abid abid Adi senior citizen kídarem kom kumdung. If press conference holoke ngo akon anyem hard pe lunam ko kadung mul kom nolu kom tanmem maika. Awal ekon lumem lurem kom kadung. Mab laikam lubom dola. Ngo hupak kom bar bar kumdung. ABK em kom, Adisu outgoing team em kom, ABK advisor team em kom, ABK patron team em kom, ABK central executive body team em kom, ABK district unit em kom, Adisu district unit em kom, Adisu central executive em kom, solution lagi dumilo, dubo hila, lubo hilangka. Ike kerela lukam luyam la imin himilo aimange gonam rinama dek lendu. Dem lubom dola, ngok press conference me holo luinye. Jai Adi, Jai Adisu, Jai ABK. Thank you. Manoke press briefing rutin jamo sar ke nam jao. 1 tarik lo Naharlagun. Demilo supak ami he ko mane kadung. Jab tak belo case kadung ABK election ka bukom law violate mane, court order violate mane, namanya. Dem tu ngo kapel lubien. Violate linga ila violate dumil tu. Dem tu ngo hotum lama ya alag dem. De bulung mehiname. Idokom ngokom medung kode kom ABK me no election ko conduct langku kam luma roripe. Ei, interim ingko ko commission ko bonai langkam luma roripe. Iyem tu ngokom kadung as a law abiding people bulukom lawyer dung. Him kangki pope lagi dung. Thik he ngolu nullify dung milo tu well and good. Nullify mamilo belo rahat pamilo. Hupak ke election ibo pe minam him bulu kolor giboi ko. Dengok lunam ai.